ganagiri ti pramotha tongkhai khe ang borokno kok sana musungu dofani mungtini rok kebo bai phano ta sajagdi ta phiaba je Delhi hingi thangmani amo haino tata mung ani video karlo to lam choko hangai tabok tako khorokja BJP ni boss saka je jatini tiye ta thungjak di jatini tiye ta thokaijak di hini saka hangai te chate be murasung kok silsaka je agotolan jimi Delhi ponta hamai thangmani obo kunu phano koroi kunu phano manya tipara sarangno thokayo hini saka tipara sarangno thokayo je montri MLA chani bagai se jatini tiyoi haike thokai tongo ta thokaijak di hini saka hangai tabok satai kulayo tabok no saimano sarai sabo thokaijak ya joto tabok ni lukurok saimano sabo thungui tong sabo jatin ti thung tabok joto saimano lukurok phaidi ngai chungnai legano takunu khoktoi tai takokte bhot sono angno thaisano matches rohagani musungo dofani mungtoi nirok kebo phano political thungjagoi dofani mungtoi nirok phaljagani thokaigoi tata sajagoi phagoi chajagani nirok thangdi haina hai saphio dofani mungtoi dofani haitoi tama kok sajagoi norok joto oro ganagiri ti pramotha tongkhai khe ang borokno kok sana musungu dofani mungtoi nirok kebo bai phano ta sajagdi ta thokok jagdi tomani hinkhe jepro Delhi hingi thangpro pujibai hinoi je debi monas humani o pujibai hinoi o pujibai ang ndo phiaba je Delhi hingi thangmani amo haino tata mung saphana or jaga mung saphana koroi dalar mang tatar bang nono dofani hinoi phunogoi boro political mileage nagani bangoi MDC EM MLA je kono kaisa post nagani bangisi boro amta hai movement khai phunogoi tome hinkhe niro wanso binai de